Камбилеевскӕйы фыццӕгӕм скъола раздӕры куысты фӕткмӕ раздӕхт. Цалдӕр мӕй бындурон цалцӕджы тыххӕй бӕстыхайы иу хай уыд ӕхгӕд. Ныр куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Сабитӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ бакъахдзӕф кодтой райдзаст ӕмӕ рӕсугъд агъуыстытӕм. Сӕ ног уавӕртӕ равдыстой нӕ уацхӕсджытӕн дӕр. Cheese. Cheese. Soup. Milk. Цыппӕрӕмкъласонтӕм сӕхи кабинеты уроктӕ фароны майӕ нырмӕ нӕ уыд. Цыди дзы бындурон цалцӕг. Ныр агъуыстытӕй уӕлдай ахуыргӕнӕн ифтонггӕрзтӕ дӕр иууылдӕр сты ног, нырыккон ӕмӕ ӕдас. Ахӕм уавӕрты зонындзинӕдтӕ исын ӕхсызгондӕр у. Ноггонд ӕрцыд Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъолайы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Скъола у горӕтгӕрон районы астӕуккаг ахуырады уагдӕтты стырдӕр. Сывӕллӕтты цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Я, если честно, ее сначала даже не узнала. Я подумала, это я где. Но я все-таки узнала. Мне очень-очень-очень нравится новый ремонт. Нам тут намного лучше учиться. Мы будем в этом кабинете учиться на одни пятерки. Я не видел этот класс уже очень долго, и когда сюда пришел, я очень удивился, какой он просторный и яркий. Ахӕм ивддзинӕдтӕ ӕхсызгон сты ахуыргӕнджытӕн дӕр. Ныр талынг ӕмӕ уазал агъуыстыты куыст фӕстейӕ баззад. Уый бӕсты интерактивон фӕйнӕджытӕ, проектортӕ, компьютертӕ, робототехникӕ ӕмӕ рӕзты тӕлмы кълӕсты скъоладзаутӕ ӕмхиц кӕнынц IT-технологитӕм, аккаг уавӕртӕ шахмӕттӕй хъазынӕн. Цӕмӕй сывӕллон ахуыр кӕнынмӕ сразӕнгард уа, уый тыххӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы. Хочется работать, хочется какие-то новые достижения, к чему-то стремиться. То есть, когда есть, чувствуется забота государства, чувствуется, вот я на самом деле могу это сказать, чувствуется забота и районного отдела образования, и дирекции, и, конечно, Министерства образования. Рацарӕзты рӕстӕг скъоладзаутӕ ахуыр кодтой дыууӕ фӕлтӕрӕй. Ӕнцон нӕ уыд зӕгъынц ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ ног уавӕртӕ уый аккаг уыдысты. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ цыма ӕндӕр скъоламӕ ӕрбакъахдзӕф кодтой, афтӕ. Хӕрӕндон дӕр фӕуӕрӕхдӕр. Сӕвӕрдтой дзы уазалгӕнӕнтӕ, параконвектоматтӕ, пецтӕ, уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕнтӕ, раковинӕтӕ. 40 азы кӕуыл рацыд, уыцы бӕстыхайӕ раздӕры ифтонггӕрзтӕй ницуал ныууагътой. Алцыдӕр ног. Фасад. Фасад еще надо сделать и подвальные помещения. Там мы планируем секции открыть, секции, значит, тир, борьбу, бокс. И вот они уже стяжку сделали. Вот сейчас они начнут делать этот, стены. И они говорят, что к весне они это тоже сдадут. Уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы бындурон цалцӕг къухы бафтыд скъолайы ахуырады системӕтӕ сног кӕныны федералон программӕйы руаджы. Уӕвгӕ, скъолайы сӕйраг бӕстыхайыл та 70 азы цӕуы. Уымӕн дӕр йӕ рацарӕзты план муниципалитеты цӕттӕ кӕнынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.